Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi, nani nonke bekunene. Siyanibingelela egameni laJesu. Kulolu suku lolukhulu kangaka lamhla lapho sikhumbula khona kufa nekuvuka kwaJesu. Tinhlitiyo tetfu tiyalangatelela kuyofika ekhaya. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi luthando lakhe luyamangalisa. Yena yedwa longcwele wakaIsrayeli. Lobekakhona umhlaba ungasekelwa athi lo mbhali konke kwavela ngaye. Wayengilivi lelimemeta ehlane. Uyaphila kuze kube phakadze. Haleluya. Kafishane kulama minutes ami lamathathu ngitawufundza livi kuJohane 19 verse 26 na 27 ngenxa yekukhanya lokukhona la ngiyacela MC wami kafishane ungifundzele lamavesi mabili egameni lenkosi John 19 26 na 27. Hallelujah. Yes, ngivulile baba. Incwadi yaJohane chapter 19 verse 26 na 27. Jesu wabona unina nemfundzi labekamtsandza beme khona lapho. Ngako wase utsi kunina, Make, naso indvodzana yakho. Watsi kulomfundzi, Buka la, nango unyoko. Sukela ngaleso sikhatsi, lomfundzi watsatsa lonina Jesu wayawuhlala naye ekhaya lakhe. Haleluya. Haleluya. Nali livi laNkulunkulu lamuhla lesilitholako lapho khona Jesu ayibuka indvodzana sekafikile ekuphetheni kwemsebenzi sekafikile kufeza inkonzo lebekayitele emhlabeni uyambona unina uyambona ukhathatekile uyambuka lithi lelibhayibheli wathi uma kambuka tehla tinyembeti ngoba lolusizi lwalulukhulu kakhulu lithi lelibhayibheli ngaleso sikhathi laba basedvutane kwakungilaba lebebayinhlitiyo yakhe ngoba kungathi laselishonile labanye bese bahambile kodwa bebakhona labebafuna kubuka kuthi kuze kube sekugcineni kwale nkonzo babone konke batoba bofakazi. Haleluya. Lithi lelibhayibheli Jesu ayibo ambona lo mfundzi uyambheka uthi kulomfundzi labekamtsandza ndvodzana nangunyoko uthi kunina longuMaria make nayi indvodzana ngoba Jesu bekati kuthi akusiye unina mbamba lona. Jesu bekanguNkulunkulu bekavela ngitiqu tithathu bona lamhla Jesu unika lendvodzana umnika umntfwanakhe mbamba. Maria uthona umntfwanakhe mbamba lebetawuhamba naye awuhlala naye ekhaya amendele konke ngoba mawunendvodzana ufika la utigqabha khona kude lokweswelako sizathu unendvodzana. Haleluya. Labanemadvodzana kuthi noma kufika isikhathi sekulima athi kuthi ikhona indvodzana utawuqhamuka manyolo itawuqhamuka inhlanyelo ngoba ikhona indvodzana ngoba indvodzana umuntu lothenjiwe umuntu longashiywa nelikhaya. Haleluya. Make nayindvodzana ndvodzana nangu unyoko. Haleluya. Haleluya. Lithi lelibhayibheli ngaleso sikhathi lendvodzana yathatha unina yase seyihamba naye ekhaya. Ngiyambona Maria, ngiyambona uyadvudvuteka, ngiyatibona tinyembeti tiyema lebesolo tehle njalo emehlweni akhe ngoba sowuthole indvodzana sowudvudvutekile. Labanye bakulendzawo. Abanayo indvodzana. Labanye bakulendzawo kukhona tinkinga letikhona, kodwa ungathatha Jesu, ungavuma lendvodzana, konke kuhamba kahle ngoba sowunendvodzana. Labanye sila kule nkonzo bacabanga imve ekhaya kuthi kodwa mangifika ekhaya ngitawukwenta njani, kodwa lona ndvodzana unalo lelithemba kuthi ngitawutshela indvodzana kuthi indvodzana sekuphelile na. Haleluya. LiBhayibheli lami lithi lapha kulo Johane awaka 18, John 3 verse 18, lithi leliBhayibheli longakholwa kulendvodzana sewuvele ulahliwe ngoba ngakholwa kulendvodzana lekuphela kwayo. Lokusho ukuthi wonke umuntu ubitelwe kuthi akholelwe kulendvodzana ngoba kulendvodzana kukhona konke. Mawunendvodzana unebufakazi, mawunendvodzana unekuthula lokumangalisako, noma kungathiwa kukho lutho ekhaya, kodwa mawunalendvodzana kuvakala esiswini sakho kugobhota imfula yekuphila, sizathu nendvodzana awesabi lutho. Haleluya. Lithi iBhayibheli ngalenye ilanga emadvodzana aNkulunkulu ahlangene, uyabonakala Sathane sosemkhathisini wabo, ngoba emadvodzana makahlangene bungcwele baNkulunkulu sebuhlangene, kukhona tintfo letentekako, tikhona tintfo letivakalako. Umuntu lonendvodzana unekuphila lokuphakadze. Umuntu lomukele indvodzana akasaye ekufeni, sowungenile ekuphileni kwaphakadze ngoba kholwa indvodzana. Lamhla uyamenywa kule nkonzo kuthi bowungakholelwa kule ndvodzana, ngoba uma unendvodzana awusayi nasekwahlulelweni, sewuvele ungenile ekuphileni kwaphakadze. Ndvodzana, nangu unyoko, make nasi indvodzana. Inkosi yemsa imbusise, Nkosi Ndlovukazi. Nkosi Ndlovukazi, Mhlekazi, cela ngevume yakho Ndlovu yemhlaba sichubekele evini lesine. Mateyu 27 verse 46, Jesu wathi, "Ungishiyelani?" Mfundisi, sikelela.